Wow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang sekali bisa berjumpa dengan teman-teman dalam misi pencarian mainan oleh si truk kuning. Ini dia, truk kuning sudah ready, sudah mengintai dari jarak jauh untuk mengangkut semua mainan-mainan. Tapi tetap diingatkan kembali ya teman-teman, untuk selalu like, comment, subscribe, dan klik loncengnya teman-teman. Nah, ini sudah mendekat truk kuningnya dan sudah atur posisi PW, dan langsung kita angkut. Yang pertama adalah truk molen, mantul. Disusul dengan mobil polisi, wow mantul. Selanjutnya ada bulldozer ikut menyusul di truk kuning. Dunia perpisahan, ini dia bis lani telelet. Kita sudah sampai Kalau yang ini mobil balap kekinian, wow mantul. Dilanjut dengan truk PLN, keren banget. Wah, ada juga truk tambang atau truk batu. Ini nih, kepala truk tanpa muatan, tetap mantap. Mobil polisi, wiu. Dunia perpisahan lagi, bis rogi telelet. Kendaraan konstruksi, ini dia ekskavator. Dilanjut dengan silinder penghalus jalan. Bulldozer dorong, mantap teman-teman. Mixer truck atau truk semen atau truk molen. Pembasmi si jago merah, mobil pemadam kebakaran, langsung masuk di truk kuning. Selain mobil balap, ada juga truk balap, mantul. Wow.
kendaraan modern teman-teman. Ini dia forklift. Mobil militer, mobil rudal, dor. Truk ekspedisi atau box truck atau truk kotak. Transportasi udara, ini dia pesawat terbang. Mobil pemadam kebakaran. Wow. Mobil balap terbaru, desain keren banget. Mobil Pajero Sport. Wow. Mobil mewah teman-teman, Lamborghini. Mobil Jeep Off-Road Legend ya, langsung naik ya di paling puncak teman-teman, mantap. Dan yang terakhir ada mobil monster paling atas ya, tepat di atas kepala truk. Sukses untuk pencarian mainan kali ini. Terima kasih.